Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 18. Dari miyuk watih baris ke 16. Bismillahirrahmanirrahim. Dan barang sebagainya daripada segala etikat dan perbuatan yang bid'ah dihikayatkan daripada Imam Syafi'i bahwa segala pekerjaan yang bersalahan dengan Quran atau dengan hadis atau dengan kaul sahabat atau dengan ijma' maka yaitu bid'ah dalalah. Dalam pelajaran kita yang lalu salah satu daripada buat yang terlarang dan hanaga dalam nilai agama adalah gebunan bid'atun. Mana bid'ah barang yang hana pernah terjadi semasa baginda Rasul hidup. Barang-barang pekerjaan amalan yang bahawa Rasul hana pernah terjadi, lalu kemudian oleh wafat Rasulullah baru terjadi barang tersebut, nyo atas nama bahasa gebunan adalah ba'da'ah ataupun bid'ah. Kemudian barang yang ada di hanali Nabi gebunan bid'ah, maka nepegat pembagian di bid'ah itu na 5 macam. Artinya hukum barang yang dilihat dari Rasulullah terjadi yang barangnya 5 macam bohnan. Yang pertama atas nama barang yang hana bahawa Rasulullah yang barangnya bid'ah. Makna bid'ah adalah barang yang hana wajah Nabi. Tetapi barang yang bahawa Rasulullah hana dengan baruna nah 5 macam hukum barang yang ada di hanali Rasulullah. Sebab macam barang dari Rasulullah wafat barangnya wajah Nabi hana hukum berguna barangnya wajib. Sebab macam barang yang wajah Rasulullah hana adalah nafid Nabi baru dah pernah hukum pernah barangnya haram. Sebab macam tu barang wajah Rasulullah hana adalah wafat Nabi dah pernah hukum jih sunat. Sebab macam tu barang yang hana wajah Nabi adalahnya dah pernah hukum jih makruh. Sebab macam tu adalah Nabi wadanya hana hukum jih mubah. Kalau demikian sesuatu yang terjadi adalah Rasulullah wafat yang 5 macam hukum jih ban 5 yang gekun adalah bid'ah. Yang pun bid'ah wajib. Bid'ah tapi wajib buat. Yang kedua adalah bid'ah haram. Sama dengan biji barangnya wajah Nabi hana pegat barangnya dari wafat Nabi haram. Yang kedua yang kedua barang yang wajah Nabi hana dari wafat Nabi barangnya payah sunat payah benar. Semacam tu makruh nah. Sama macam tu adalah jid hana. Sama dengan hanjit lecok kesimpulan seluruh bid'ah itu adalah salah. Secara tutup je barang yang wajah Nabi barangnya Nabi hana terjadi badai Nabi hana buatnya orang baru lahir nyo bid'ah nyo. Apabila kan nyo bid'ah nyo salah doh dia. Bisa jadi bid'ahnya salah gekun bid'ah haram. Bisa jadi bid'ahnya payah pegat gekun bid'ahnya wajib. Demikian pula yang terakhir bisa jadi barangnya wajah Nabi hana payah benar, jid hana benar. Apabila dengannya dapat maklumi dengannya tambah 2 leh dan nyemput, maka hukum jih pakri. Tambah macam wajib, tambah macam haram dihikayatkan daripada Imam Syafi'i. Seluruh pekerjaan yang bersalahan dengan Quran atau hadis atau kaul sahabat atau ijma' maka yaitu bid'ah dalalah. Yang mana yang dah nyai demam dalam bid'ah haram. Bid'ah dan bid'ahnya haram sisap maknanya. Dia pegang dari Imam Syafi'i bid'ah yang bawa dia Nabi hana adalahnya baru nah
Nyan buat nyan gekeun bid'ah dan bid'ah nyan sesat yang teh yang dia sesat. Yang pertama menurut penjelasan daripada Imam Syafi'i yaitu yang phone barang yang bersalahan dengan Quran atau Al-Quran barang yang dia pegat atau buat pegat dadanya mupah Al-Quran nyan bid'ah nyan harim dan sesat. Yang kedua barang hana Al-Quran hana mupah ngan Nabi mupah maka nyan bid'ah nyan gekeun bid'ah sesat ban bid'ah dalalah. Dan yang kedua kan mantuk dengan kata Rasulullah dan kan mantuk dengan tutur kalam Allah tapi mupah dengan tutur sahabat. Rasulullah tinggal sahabat jadilah pekerjaan dari sahabat di sahabat nepegah barangnya nyo idanyo mupah dengan buat sahabat. Ada kalam mupah dengan buat sahabat karena memang sahabat hana gebegat. Ada kalam mupah dengan buat sahabat karena sahabat itu nah hana nekeun. Atau mupah dengan ijma' ulama. Penyawanan bid'ah buat yang watel Nabi hana dan buat yang tidak dalam kitab ada pegat analisa buatnya. Nah melinting dengan ijma' ulama, melinting ijma' ulama buat yang menawai, yang tidak berkaitan yang bid'ahnya kita. Adapun yang kedua kan melinting dengan ijma' ulama, wajib melinting dengan perkaliannya dengan ada tutur sahabat. Le sahabat Nabi ni pegang menau. Ironian tidak kan lagi tutur sahabat Nabi. Yang bid'ahnya tidak. Adanya yang kedua barang yang dipegang dari beliaunya adalah mupah dengan hadis. Padahal dalam hadis sebagainya lalu dalam buat dunia kemenan atau mupah dengan Al-Quran. Maka sama dengan dana bid'ah dalalah hana sesuai dengan Quran, hana sesuai dengan hadis, hana sesuai dengan tutur sahabat, hana sesuai dengan ijma' ulama. Kalau demikian, sesuatu yang terjadi adalah hanali Rasulullah baru terjadi. Perisalaya, talah ataupun dalalah ataupun kon. Yang bid'ah ada yang lain. Yang bid'ah pasti apakah idamang di dalam bid'ah kita atau idamang dalam bid'ah daripada yang menumpuk pala. Kibarita menyemupah dengan asal Al-Quran yang bid'ahnya desa. Merumpak dengan tutur Nabi bid'ahnya desa. Merumpak dengan mungkin mupah dengan tutur sahabat bid'ahnya desa. Mupah dengan ijma' ulama bid'ahnya desa. Hana mupah dengan satu daripada apa? Ada kala hak wajib, ada kala hak kesunat, ada kala hak kemubah. Satu daripada lain. Sama lebih. Kemudian maka iaitu bid'ah dalalah. Gebuhnan bid'ah tapi sesat. Nekul Syekh Abu Syukur Salami qaddasallahu sirrah dalam kitab Tamhid bahawa adalah bid'ah itu 5 perkara. Ikut ada pegah 5 ciri. Yang pertama bid'ah pada zat Allah. Yang kedua bid'ah pada kalam Allah. Ketiga bid'ah pada sifat Allah. Keempat bid'ah pada segala perbuatan hamba. Kelima bid'ah pada segala sahabat Rasulullah. Kemudian barangnya yang perbuatan Nabi hana terjadi tetapi jinawakana barang yang terjadinya yang pegahna mikat dengan zat Tuhan. Pada Rasulullah hana pegah-pegah dengan Indonesia tirajino ka bicara tapi dapat dimang tutur urung pegahnya berlawanan dengan mepok dengan keesaan zat Tuhan. Berlawanan dengan pengertian kalam Allah, berlawanan dengan kelakuan pada bericau dengan sifat Allah, kemudian berlawanan dengan pekerjaan manusia, iaitu bid'ah segala perbuatan hamba, dan yang kelima pada buat yang mimpuk dengan beda dengan buat Rasulullah. Adapun bid'ah pada zat Allah, ye bid'ah tapi nak kaitan dengan zat Tuhan, dan pada afal Allah, dan pada kalam Allah, dan pada segala sifat Allah dengan tiada sebenarnya. Tak pegat masalah tutur yang mikat dengan zat Tuhan. Zat Tuhan na bentuk. Zat Tuhan na bahan. Zat Tuhan na mensusun. Zat Tuhan na mentempat. Zat Tuhan na mempotongan. Hal-hal yang terkait dengan zat Allah. Halinya yang kedua yang menyangkut dengan kalam Allah. Tuhan na menutup tetapi na menghuruf. Tuhan na menutup tetapi na awal dudawa. Tuhan na menutup tetapi na lafaz.
Yang kedua bid'ah yang mengikat dengan kalam Allah. Yang ketiga mengikat bid'ah dengan sifat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala na kudrah, na sama, na besar. Tetapi sifat Allah Ta'ala kudrah itu tersusun sehingga Tuhan itu tidak. Sehingga Tuhan itu sehingga Tuhan dia menutup. Kemudian yang keempat adalah mengikat dengan buat Tuhan. Iban dengan buat Tuhan, Allah Ta'ala buat. Tetapi buat yang buat Tuhan perantara. Dan yang terakhir, yang kelima, itu bid'ah pada kalam Allah, sifat Allah, Tuhan dan Tuhan. Dan pada sekala kali mendumji, maka mandum-mandumnya penyohinan yang lawan pun, maka yaitu kufur. Sekali-kali tiada ikhtilaf ulama pada mengatakan dia. Maka yaitu kufur. Sekali-kali tiada ikhtilaf segala ulama pada mengatakan kufur. Kesimpulan. Bid'ah yang menyangkut bisa jadi dengan zat Tuhan. Bisa jadi dengan sifat Tuhan. Bisa jadi dengan buat Tuhan. Bisa jadi dengan kalam Tuhan. Yang menyohinan terjadi tak pernah-pernah, maka hukum jihnyo hana janji bakal kafir. Hana janji kekal kafir. Ya Allah Ta'ala menyatakan yang bahwa aqimis salah. Nyo bid'ah bak kalam Tuhan. Aqimis salah. Tolong kamu lakukan salat. Giyu buat semayang. Nyo perintah ke Tuhan giyu buat semayang. Nyo kira-kira lahir ayat Quran perintah. Rasulullah nepikat dengan jih ada wajib ada maklum dan ginau dan kemandung murung ada lot itu wajib semayang. Kemudian le ulama kalimat aqimis salah amalnya lil wajib mudharawah nak pegang menyamanan. Menyana orang yang pegang semayang hana wajib, hana silap orang, bak menyatakan nyan kafir. Katanya kiban aliran doni, kamu pergi semayang hana wajib semayang. Nyan hana musabah sekuping yang menyatakan nyan adalah hana kafir. Babandum orang menyatakan ulamanya raya dan orang-orang yang ahli tafsir, orangnya wa kafir. Menyamanan, kata dengar kamu hana payah semayang pergi. Beryakin yang kafir. Bila pegang dua Islam kan. Jadi pegang kamu hana wajib semayang tapi kamu kau Islam. Yang tinggalnya luar teguan apa kata. Dia menjadi pegang dua Islam semayang hana wajib nyo gekun ijma' yang mupa dengan zat Allah. Ijma' yang mupa dengan tutur Tuhan. Ijma' yang mupa dengan sifat Allah Ta'ala kafir. Benar dia terpegang barang kapur tapi baik ikat dengan zat. Berikat dengan Allah. Berikat dengan buruk itulah hukum itu. Jadi semacam itu bid'ah dan yang mengikat dengan zat. Dan semacam bid'ah yang mengikat dengan furu'. Menyo bid'ah yang mengikat dengan usul, dengan tauhid, nyo kafir. Bid'ah yang mengikat dengan furu', dia besar. Dia harim, dia kurang god. Yang kafir kau hendak paling-paling mati. Sudah. Gimana? Bid'ah pun kali mengerti dulu. Dia lagi ibarat. Nah, di antara contoh bid'ah makhlukah jadi masjid. Ya. Itu religi. Ya. Terus anda ini cocok semen wakaf. Ya. Itu religi masjid. Gimana Pak? Itu hukum. Nya hana mikat dengan usul. Mikat dengan furu'. Yang mikat dengan usul adalah mikat dengan zat Allah, mikat dengan sifat Allah, mikat dengan af'alullah, mikat dengannya. Tapi nyo mikat dengan hukum yang diputus oleh Tuhan. Iban hukum pegang oleh Tuhan, nyo barangnya haji pegang kena, barangnya haji pegang mana. Nyo kan mikat dengan pau, mikat dengan aturan yang diputus oleh Tuhan ke dia. Nak kafir. Pakai cip, maka bolehlah kita makruh. Makruh, makruh. Makruh warna-warni masjid kan? Makruh nak. Pada bawah masjidnya hana manan kan? Kau boleh, pada bawah masjidnya hana. Mandung kena itu. Penyudah beryakin, yoi kamu makruh buat. Yang ke semen tentang ikan dengan Tuhan hari yang pakainya ke nawajib hukum buruk. Karena kau usulnya. Yang ke berarti buruk. Dan ke rasul. Karena
Dikira semayang hajat pegat warna-warni pegat jit tuan lalai macam urang tengnya dikira je hajat pegat tulisan karena lalai urang boleh baca tulisannya dalam semayang walaupun hanya baca lahir nak baca latih macam itu makruh yang dikir bid'ah haji makruh. Kemudian yang kira-kira haji bid'ah haram tu. Bid'ah haram bahawa Nabi hana menan pegat. Dan yang macam tu bid'ah tetapi sikan salah. Sikan tu salah nak. Rasulullah nak. Bahawa ayat mujadalah di urang Yahudi diberat Nabi Isa anak Tuhan. Kemudian adalah di Rasulullah menyatakan Nabi Isa itu adalah Rasul Tuhan. Sehingga di dalam perdebatan antara orang Yahudi yang pegang Isa anak Allah dan Rasulullah Muhammad menyatakan Isa itu adalah hamba Allah. Pegang kesimpulan, so betul kata apa betul lun. Kesimpulan Quran ayat mujadalah. Itulah ayat ya ayyuhalladzina amanu yang kalian jika ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum summa nabtahil faday'al na'natallah halal ujung. Dikata ada pegah Tuhan adalah punya anak Nabi Isa, dilulu pegah Tuhan sebagai Nabi Isa sebagai hamba anak itu. Jino tajak pasal tempat pada tempatnyaขึ้น tempat janlah urang cekin tempat jak pada tempat nganggur. Pada tempat orang yang got tu kena tidak draw serapat draw menyolong salah rezeki salah dia long menyogata salah kebenaran salah dia kata itu bahasa menjadilah Rasulullah ni kun sedangkan Rasulullah berangkat Hasan Hussein berangkat Sayyidah Fatimah berangkat Ali berangkat itu kemudian terus melakukan kira-kira uji menyolong ke Rasulullah. Orang yang pegang Nabi Isa adalah hamba Allah. Betul maka laknat Tuhan ke orang yang pegang Nabi Isa anak Tuhan. Mereka Rasulullah nya itu berdoa dia kan bahasa Aceh kan? Kan bahasa Aceh. Mereka Nabi idza da'autu fa'aminu. Menyolong belum baca doa droninya nasi amin. Dengan ayat tersebut menunjukkan yang bawah bahawa Nabi kan kira baca doa, kira sahut. Jadi, yang terpegah Nabi hantar baca doa sahut amin, bidayana. Jangan baca doa, waktu Nabi kan kira doa baca, orang lain tu amin, waktu Nabi kan. Idza da'autu fa'aminu, menyolong belum doa, droniyo sahut amin. Kemudian hanya tekun yang Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, Fatimah dan masalahnya yang hinan kejadian berangkapat mencang hana mecih banyak tempatnya hana mecih pada keadaannya pakai cit menyo dalam istilah orang berkhun umumul asasi tasalimu umumul azminah wal amkinah hana pegah di Nabi menyolong doa drone Ali nasu amin menyolong doa kata Hasan Hussein nasu amin menyolong doa drone Sayyidina Ali nasu amin harga pakai cit menyolong doa drone nya wagun apa drone nya lagu drone nya hana pegang Ali Fatimah Hasan Hussein yang berkhun umum hana jikat nama pribadi yang menyuhana jikat nama pribadi berangkapat dan berdoa berangkajan dan berdoa tetap boleh dia semayang puakan pulang boleh ya kan berdoa hilau terut amir ramai-ramai nyokan bid'ah uji menyob bid'ah ya menyob bid'ah adalah kan berdoa terut amir ramai kiban berdoa dan kiban terut ya ini bid'ah dan apa lagi Rasulullah idza da'utu fa'minu Allahumma yang betul cara aja bisa jadi salah ya kan kan berdoa yang salah bisa jadi salah cara yang salah bisa jadi doa membaru betul begeri berdoa pun betul doa barang betul cara dan doa barang betul cara betul itu nampak tu doa barang berdoa boleh semayang betul cara doa betul macam ni ke punya ada betul cara kan doa yang salah boleh
Wajib. Baik tak fikir mana baik berdoa halih dia sembahyang. Kau nyo kena doa hana salah. Baik kau puji tapi nak. Menyo salah cara taubat. Menyo salah doa tapi nak. Doa nak salah. Hana, karena Nabi nak doa. Cara nak salah, punya cara salah, cara ubah. Dah senang cara salah. Sembahyang masbuk kala ikut. Begitu salim, begitu urunyo kelanjut sembahyang. Baca doa wirayah ada dia pukeun. Ada dia pukeun lewat ikut kan? Baca doa bubut. Jadi tempo tu. Nyokam sempat draw betul cara. Okey. Kan doa yang salah, wajib terganggu doa yang salah. Sebab doa benar mengganggu. Ini pada waktu kasih. Jangan kekun model-model terjadi bid'ah. Nah, kurang doa dapat mengubahkan diri. Betul itu. Kalau betul itu. Penyokaro dan berdoa yang tanah dan ubah di Tuhan. Kan le doa tukang ubah. Pakiti doa tanah kena ubah, kan doa tukang ubah. Doa itu tanah dan ubah. Menyohana dan ubah harus dalam doa. Kan doa tukang ubah. Pakiti doa tanah dan ubah. Ad-doa wal kasbu la yadfa'u. Itulah. Wujud walakin anna doa alamatun itu tanah. Dan katanya orang nak selamat iman waktu kena habis mungkin loh Allahumma khtim dan harus dengan yang nyakaruh terkenyan dan nenek bi mesti ke harus tuan kan anak tanah. Nah ini adalah hukum nyo bid'ahnya yang mikat dengan zat Allah, kufur sekali-kali tiada ikhlas. Hanya menjera orang yang pegang khilaf bab tentang ikon kafir. Adapun bid'ah pada segala perbuatan hamba. Nyo ka bid'ah makruh mana tu? Ladum kira-kira menawa doa, ladum mudiham, ladum menawa jarawan, ladih pada jarawan aku. Tak kena perbedaan aku. Rasulullah antara berjarawan doa ke bang? Ibang ke? Ni berjarawan Rasulullah sehingga hatta yang tahara, hingga lemah dua bukti. Jadi yang pada berdua, dia boleh tahu. Jangan pada kali anak teman kan, Nabi Rasulullah, jadi bid'ah. Tak kemudian Rasulullah dan dikira Rasulullah kepada berjalan itu. Itu jawab pada itu, itu salah. Rasulullah dengan dikira pada berjalan itu, tahta sadri dan fauqat tahta sadar fauqat surah. Itu jawab pada berdua, salah. Atau yang lalu kian salah, ada kelaman salah. Cik itu berarti 20 macam berkat Allah Akbar. Kan betul tapi itu bid'ah baru. Dan yaitu adapun bid'ah pada segala perbuatan hamba atau pada segala sahabat Rasulullah bersalahan dengan firman Allah, maka nyata atau hadis yang ittifaq segala ulama pada sahnya atau bersalahan mereka itu padanya, maka bid'ah yang demikian itu mewajibkan kufur jua sekali-kali bersalahan ulama. Maka adalah bid'ah yang demikian itu mewajibkan kufur jua sekali-kali bersalahan adalah ulama. Nah orang keun yang kerja kesalah tapi sekali-kali kira-kira je nah orang keun sama dengan kon ittifaq je ke kafir. Bersalahan dan jika ada bid'ah itu bersalahan dengan qiyas. Atau bid'ahnya bersalahan dengan hadis, tapi hadisnya yang hanya ittifaq sekali ulama, hukum ji atau ada pada hadis dengan payah takwil sekira-kira hasil syubhat, maka bid'ah yang demikian itu tiada mewajibkan kufur. Hanya kamu mana aku? Kamu bid'ah tapi baik pegang. Hanya dia pegang tiap bid'ah itu salah tidak salah itu adalah kafir. Hanya jadi bid'ah itu syai'ah jua. Ji bid'ah tapi kurang kan bid'ah je kafir. Kemudian maka iaitu maksiat yang amat keji, wajiblah taubat daripadanya. Iman batal desa. Nah kemudian
Maka hati-hatilah kamu, hendaklah engkau ketahui hai Talib, bahwasanya pekerjaannya adalah teradat pada setengah negeri bawah angin, seperti membuang adalah pesilih. Pesilih ni ke? Ibarat mana? Seperti membuang kotoran. Yang tulisan kena mana nak ada pun. Ibarat itu, ibarat yang beda lambat saja pun dah boleh. Habaya, artinya makna lagi hati-hati dengan tambih niku. Hendaklah engkau ketahui hai Talib, bahwasanya pekerjaan yang telah teradat pada setengah negeri bawah angin. Negeri bawah angin yang kena gerak dengan Aceh ni pula. Barang yang kaji keadat baknang gerak dengan Aceh nyo. Contoh yang kamadat membuang pesilih, putra membuang pesilih. Dan menyungkar kotoran. Pasal Aceh. Kenya juga ada pun. Dan barang yang sumpahnya yaitu bid'ah pada perbuatan hamba yang bersalah-salahan dengan Quran dan hadis dan kaul sahabat dan ijma' sekalian ulama, maka yaitu bid'ah dalalah yang amat keji. Lagi umpama yang kan berlaku ba'da urang danyo membuang pesilih, anan berapa pesilih. Dan adalah menyung oleh halin itu. Ya, kalau punya karena marah yang menggah dengan pun. Yaitu seperti adalah membuang pesilih oleh halin dan menyingkir kotorannya. Jauh semangat pun. Ya, tapi dengan tanya tu. Yang kaji kadang ya, punya kuat saya klik ada punya jauh semangat. Punya kali boleh halin kira-kira aja. Dan barang yang model-model lainnya, yang bid'ah pada buat hamba, yang hukum yang bersalah-salahan dengan Quran dan hadis, menyatakannya dalam Quran hana geber menan hadis menan, dan juga melawan dengan sahabat, tutup sahabat, dan melawan juga dengan ijma' menurut ulama. Mereka melawan pakai maka iaitu bid'ah dalalah yang amat keji. Desa tetap tenang, wajib hati orang yang mengerjakan dia itu segera taubat daripadanya. Kampung buat boleh itu, jangan itu. Kampung buat minat ragai, kan dekarnya wajib memang taubat karena akan jadi kamu. Kemudian wajib hati segala raja-raja dan orang besar menghilangkan dari karena yang demikian itu daripada pekerjaan maksiat yang mengandung beberapa bagai daripada yang mungkar. Bila terjadi adat yang berlaku, hitun 3 payah boleh halin, boleh jalan ya laun. Hitun 3 payah boleh ganyan. Yang menyokap terjadi, ada orang yang bertanggung jawab dalam sebuah daerah payah gebasmi dengan bacu-bacu perlahan bele karena buatnya adalah dalam pandangan agama anggap itu pekerjaan salah. Dan tiap-tiap pekerjaan yang mungkar itu wajib menegakkan dia dan menghilangkan dia dengan suruh Allah, suruh Rasul, padi-padi macam nas Quran dan hadis Nabi. Habis, kesimpulan. Bid'ah bagi dua. Bid'ah yang mengikat dengan zat Allah, sifat Allah, buat Allah. Bid'ah yang mengikat dengan sifat buat manusia. Bid'ah yang mengikat dengan sifat Allah, zat Allah, itu sudah ittifaq menyatakan kafir. Bid'ah yang mengikat dengan buat manusia, khilaf, yang pegah je kafi, pegah nyahan. Semacam tu hendak je kafi. Berkikit dia ada syariah. Ada je ada syariah bakri, wajib taubat, kiban taubat andi tinggal. Kebah ikarhat zaman aku. Pegat, punya ada pegat. Kan penghormatan yang salah aku. Kan kebah bagi orang cik dibuat 4 god yang akan meninggal. Tetapi ada pedut, pedut alat untuk jiwa arwah buat baca ya. Ni sekedar baca ulici ke depan bergot tak apa kan hormat tu.
Tetapi dari balon tiga tempat habis umur tu peduk iya dia. Punya naik ijak habis, mana ijak habis ni kalau tu. Kemudian soal berapa bagi mungkar yang terkandung di dalam pekerjaan berbuang pesilik dan menyingkir itu yang kena tertentu. Jawab, adapun bagi mungkar yang terkandung di dalam pekerjaan itu amat banyak. Setengah daripadanya yaitu tabzir namanya. Tabzir namanya artinya membuang harta dengan membelanjakan dia pada pekerjaan yang diharamkan. Yang betul kira-kira harta mana orang itu? Mana benar positif yang kita itu. Habis peng bahana manfaat. Peng li habis manfaat duniaan akhiratan. Kemarin kekhid salah sabah daripada lagi mubadzir. Duknan habis peng keji anak cocok antara habis peng dengan nilai barang yang dah pakai. Maka ini kebunan adalah hukum tabzir. Orang yang membuang-buang harta dan membelanja pada pekerjaan yang demikian dinamakan mubadzir. Maka adalah itu suatu mungkar yang ditegakkan Allah, ditegakkan Rasul dalam beberapa nas ayat Quran dan hadis. Contohnya Allah dalam menyatakan firman Allah, wala tubadziru tabdzira. Kenapa kan? Karena innal mubadzirin kanu ikhwanas syayatin. Karena udah yang buah-buah harta. Le ulama sufi ni buah nanti umum. Di perut kau. Nah yang sabah RM25. Bukan baik-baik. Ingat persoalannya ke ida mau rohnya le ulama tepi ke perut. Yang mubadir ke kira. Yani jangan engkau belanja harta pada pekerjaan yang haram. Karena bahwasanya segala mereka yang membelanjakan harta pada pekerjaan yang haram itu jadi saudara segala syaitan pada pihak terperdaya dengan perdayanya. Dan bersama-sama dengan dia mengerjakan pekerjaan yang ditegakkan Allah dan Rasulnya. Hai sekalian saudaraku yang akil, dengarlah tegah Allah daripada mengerjakan tabzir akan orang yang mubadir. Yang bawa menyai Tuhan kerana pegah beruh denyo kepada barang lainnya, beruh denyo urung pabih peng baknya hana manfaat, pegah didengku nyo Tuhan nyo tak perlu becut mudah-mudahan kita nyo, hai jamong dalam urung yang kena tinggal di Tuhan tapi betul becut. Dan celah Allah akan orang yang mubadir sekira-kira disamakan Allah akan dia dengan segala syaitan yang sejahat-jahat makhluk. Kemudian dia pegah mana? Urang mubazirin kanu ikhwanas syayatin. Menyopa habis peng bahaya manfaat, benan buat habis peng 2 juta kira-kira. Maka dia pegah di Tuhan, nyan menyokata leganyan sama dengan ngontih nganji. Gebuhnan katanya bersama dengan barangnya nagot. Menyokata bersama katanya dengan barangnya nagot, berarti katanya juga urang nagot. Nyan barang kayak nyen tetapi tiket 5 juta. Memang main biasa, nyo piala dunia ni ko. 5 juta tapi kalau tanya tiket lebih long. Cocok kira-kira dengan nilai berapa. Baik dia fikir dunia hanya yumpeng, kan bak pribadi hanya yumpeng, tapi dunia nilai itu mutamawal. Dan kemudian setengah daripada bagai-bagai mungkar yang terkandung dalam pekerjaan berbuang pesilik dan mungkif itu ittiba' syayatin wa ghururuhum, tak ikuti iblis, tak ikuti syaitan, tak ikuti tipu daya ji. Mana ittiba'u syayatini wa ghururihim, artinya mengikut segala syaitan dengan menghasilkan barang permintaannya dan mengharap-harap yang dijanjikannya itu suatu mungkar yang amat keji yang ditegakkan Allah Ta'ala dan Rasulnya dalam beberapa ayat. Firman Allah yaitu la tattabi'u khutuwatis syayatin ataupun khutuwatis syaitan, karena apakan innahu lakum aduwwum mubin innama ya'murukum bisu' wal fahsya.
Karena ngon dengan barang tersebut. Digi asai kaji ke ngon tu hana matiga pi le iblinya nyeyu ke yang god, tapi asai kata cok ji ke ngon pasti dia perintah sesuai dengan dia. Hingga ke almar'u ala dini khalili. Manusia menurut sifat ngon. Kalau katanya tak peduk ngan tinggal katanya ngon munyo katanya ngurunya hanan doa tiban kai banyak. Anak doa. Ngon banyak kan tahu. Banyak kai beu tahu mau ringan kita. Maka cara benar munyo beda beu. Karena han mungkin dia ngon munyo hanan sabah cara apa sabah sisi. Bahkan le sisi yang sama apa tu. Yang dia ngon tinggal urang nyo siput. Berarti yang siputnya baru ni yang dah. Menyokan sifatnya hanya cok ngan katanya hanya dengan yang maksud dengan kan hana moturi hanya dengan intim tapi tetro bahasa kau tu ngangan tahe yang nak perlu pegang nyata dengan intim banyak urang je kan deposit urang yang nyan buat ke nyawa yang pekat ni nyapi yang buat hanya kan karena pegang di sini adalah manusia ala dini khalili. Kemudian yakni perhiasan dan peradayaan kari-kari syaitan. Karena syaitan itu bagi kamu setru yang amat nyata. Hanya saja tiada menyuruh oleh syaitan akan kamu malingkan dengan perbuatan yang salah. Dan seluruh pekerjaannya hana-hana god. Dan juga sekali Allah menyatakan وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا يَمِدُّهُمْ وَيُعَذِّبُهُمْ wa ma ya'iduhum syaitan illa ghurura. Nyawa kan pikul iniku dengan dali baik sekali. Kemudian barang siapa menjadikan ia akan syaitan itu walinya. Mana je ke wali kan iblis tu kan cok rekan tapi homo. Tapi jih tu kan atu dan nyawa aku. Sama dengan kiban jatuh di jih. Pu iblis tu kan atu, pu kan iblis tu kan atu. Anda tak aku. Ada iblis tu kan atu, anda tak dan jih di bini. Dan yang cit sawa tukang atu berudanya iblis pun kan aku. Dan kalau barang yang jatuh orang marah. Menyo barang yang matunya marah kepada yang salah, menyonan tukang atu iblis. Menyo barang yang marahnya kepada yang god, tukang atu kan iblis. Tak kata. Alian tamang ram di iblis, anda jatuh di jiba barang yang god, tapi tamang hujung betul aku. Yang jatuhnya di iblis. Iban mana ji ka sembayang laju di ro ke bawa itu ni ile kau awai ro ngau lain. Nya bau jauh ro ji orang. Bau jauh ro ji orang. Umpama menan ba kira-kira damang ji karena iblis ubena kesempatan ubeo matang ji. Yang penting beleru go kiri hai tim tangan go. Sehingga kira urang gena tuli kiban iblis. Katanya dia urang ahli. Ya Allah lon lemut dan yang buat ron dan metung ibadat lon Tuhan. Dia jawab, ya Allah dalam melalui malaikat, baik dan yang Pakri kita yang kira-kira ji pola tu, tiban udah ji tu. Pengen yang tiban lon ibadat lon yang tangku, duduk lon ye ngoi ibadat lon Tuhan, nyai dia yang mana aku. Baik dan yang dah iblis dah nyo baik dan yang. Lalu kemudian dikun, menyanyian kita yang dikun Allah Taala. Cium dia tiga kali lemah kuat rabut urang yang jih dan kuat rabut jih itu. Dia pelemah dia Allah dalam dia geblut leurinya, dia kekalan iblis berdebuh lagi lalat kat bangkai ni. Apa lalat kat bangkai ni? Ada kamati bangkai pada bawah lalat hidup. Angkat tiduh dan kan tertutup aku. Pakai raya bangkai jaya ni. Maka menunjukkan yang bawa menan iblis berdebuh urang menan. Dia nak sawan yang gelap dan ku menyok bertilau yang gelap. Penyokada tak lagi yang kerumunan digi, maka digi kesempatan kata icok yang pun jarah kepada abu salah. Han termakan sama dengan termakan kepada abu betul. Tamang lah menyokan ada cuy, iaitu ligop god raw, iaitu ligop nafalan raw. Tamkan nya PHT, jangan pula elok cepat. Sehingga nikis iblis dalam menggoda manusia. Kira orang kebaca surat Taha. Ujung. Tapi ujung surat ini. Ini pelemah dari Tuhan. Dina palha. Wal asri innal insana falah. Ilal ladina amanu falah. Wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi falah.
watawasau bisakah nak pala. Dan tu watawasau bisa menikah nak pala. Jadi yang pergi beot dengan nak pala dan ko bak kapiyuh hayat nama ngai becut latih ngai dengan ligok got lagunya olopiyuh. Jadi lebih pala tu. Dan saja nak becut hut bau jong ko mengambilnya itu pulih. Tak ada pala. Laganya ni cis masuk iblis bagaimana orang tu. Ia nak sawan yang gelah, sawan yang dipegelah di Tuhan. Menyokot Allah pegelah berangkat bicara berhai dia. Ni kan lahirlah. Ia nak pajanglah katanya dengan Allah Taala bergot. Lagi Nabi jalanlah li Allah Taala lagi. Menyo jalanlah Nabi di Tuhan dengan maka untuk merupak gelah dengan Tuhan berangkat jangan merupak. Di antara jalanlah Nabi di Tuhan, netiak latih katanya lung kira-kira le kesalahan. Orang kala kesalahan, payah lu berbuat taubat kepada Allah. Long le kekurangan, ada keberapa kekurangan, payah lu yang dapat yang hendak betul. Long dalam serbahan hendak betul, payah lu berita dapat salah. Yang menyokan tiaknya oleh Tuhan, kan tiak katanya oleh moh, katanya bangai, katanya, yang tanah dan pegelah di Tuhan juga. Dia menyom balik itu. Netiak, long cara, long megah, long lebih, long menyonya netiak, yang tanah ini balik boyong. Yang barang tanda. Kemudian maka bahasanya beroleh kerugianlah ia dengan rugi yang amat nyata, menjanjikan syaitan itu akan segala manusia dan mengharap-harap ia akan mereka itu dengan yang dijanjikannya, dan tiada menjanjikan syaitan itu akan mereka itu melainkan pekerjaan-pekerjaan benarnya kad jadi hanya mandum barang yang kad dijanjikan supaya jadi mereka itu pada manusia yang salah. Kemudian selanjutnya Allah juga menyatakan alam ahad ilaikum ya baniya, alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitana innahu lakum aduwwum mubin wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Lalu iblis itu kan orangnya dipel katanya jarak jauh Allah kan pegah katanya alam ahad ilaikum ya bani Adam, bukankah telah memberitahu kepada kata hai manusia ulang bidaya jangan sembah akan syaitan, baik dah ikuti perintah haji. Jadi jangan kamu berbuat yakni bakti kepada syaitan dengan mengerjakan sesuatu yang terlarang dan dengan juga mewaswaskan daripada pendaya iblis syaitan. Bahkan kejadian baik dah pegang syaitan ke tukang atur katanya dikarenakan karena syaitan itu merupakan dia musuh yang amat jelas bagi kamu. Kesimpulan, tayu atau barang badannya leurang yang lawan badannya. Apapun cerita yang jatuh ke barang yang dia kita cakapnya. Bahkan karena dia adalah merupakan musuh yang dia ke lawan dengan iblis dan lawan dengan syaitan. Dan adalah sembah oleh kamu akan diaku. Inilah jalan yang betul. Kalau demikian, tinggalkan daripada perintah iblis dan tertinggalkan daripada adalah godaan iblis, kembali kepada tingkat Allah Ta'ala maka karena jalan yang oleh Tuhan itu siratan mustaqim. Kesimpulan, ada katanya buat unau kurang bid'ah barangnya hana bawa dia Rasulullah. Buat katanya orang yang jenuh karena terbaca. Kemudian lahirlah itu yang buat engkau salah, yang bid'ah. Pajit bawa dia Nabi hana. Baik dikejut nanti barang yang hana bawa dia Nabi, maka bawa dia dengan yang bid'ahnya, menyokap bid'ah katalah. Baik dikejut kanan itu. Rasa lontang yang menyangkut dengan bawa dia Nabi hana, yang catat payah katanya yang dia kerleh. Rasulullah hantam pernah turun ke payah jam hana. Hana mempayah bendu di Mekah itu. Bajai katanya yang tertutup warna batik, warna hana. Karena bajai Rasulullah. Ya nanti bajai lagi kita nyosok nyob beda. Anak Rasulullah tu bajai nyom. Sedikit bajai jubah tu Nabi. So katanya jangan. Tempat puatlah bedanya aku. Beda kita, beda harim, beda sunat, beda mubah aku. Sama dengan biji, tak balik. Beda mubah, hau tak pakai katanya. Kebuat ke sama dengan boleh nak palah. Hau tak pakai tasuknya, kebuah negot sama dengan ken tu bajai yang salah. Hau tamai bajai yang tasuknya.
Itu bid'ah. Menyonan baik terpengaruh dengan kata-kata yang kadang-kadang urutkan barang yang hana wajah Nabi itu bid'ah. Nyanyian macam nyaw. Cuma kalau bid'ah pakri, damah begitu. Menyo bid'ah itu salah. Jangan yang kalau dari. Menyo salah itu sesat. Menyo sesat itu dalam neraka. Ya, nanti orang yang buat yang hana wajah Nabi memang neraka. Nyo yang buat Nabi. Nyo hana payah dakui. Karena jaitan buat yang bid'ahnya wajib. Kan ikut kali dalam pengajian nyo. Tulis Quran kanan itu. Baik kepegat tulisan Quran ke bawah titik bermalai jenau semat itu. Menjenau yang katanya pada lawat dia, mesti lawat dia. Tetapi dengan pegat beliau maka terdiri nyo nyobah nyota nyoya nyo kira-kira ji urus makaratain. Maka sama dengan pegat tersebut itu bid'ah, tapi bid'ahnya bid'ah wajib. Kemudian pegat barang-barang yang menyangkut majlis taklim. Rasulullah nanda pegat, tapi kan menawan. Rasulullah kumpul purnama manusia sebagai umat sama-sama masjid. Tapi kalau adanya dua nangko, lain cara dorje. Ya naik tanya nada purnama, tetapi dia Rasulullah na purnama, dia tanya purnama lagi kalau kan benda Nabi purnama, dia ibu dia ke bid'ah. Dia jatuh. Katadun an itu terah menan bid'ah. Kesimpulan, buat yang bagnya buat jenama nah yang bawa dia Nabi hana, tapi kadang-kadang jenama payah pegat benar. Padanya buat pada Nabi hana, jenama payah juga payah tertekan, ada jenama baik nak dia kena. Adapun buat pada Nabi wadanya hana, jenama kana pakli, maka tanian ada pegat buatnya macam kentung atau hana, termasuk berman, termasuk bahawa dia Rasulullah hana kauri mulut dan hana pegat Nabi belum kauri mulut ulang tahun berapa hana, macam apa yang hana ulang tahun itu? Ada mian ulang tahun, nomor sekolah ulang tahun, pengajian ulang tahun, bahkan yang paling ulang tahun badayah. Maka sama dengan jenuh nak istilah, yang pegang ulang tahun badayahnya beda. Nyo. Umananyo, anak pegang Nabi. Mereka kiki bagi beda. Bah ulang tahunnya pun tak pegang. Tak kenang-kenang do not trip ke beliau hanale di sinaon. Mata yang drone yang kebah mata udip ino trip drone hanale di dunia mentang bersemata edaga lakukan god tak kenang-kenang sangkirakan drone yang dokang purna boleh hanale di je ino nyan menyanyian tak kenang-kenang ulang tahun pada dong ke payahli yang gelom na payah pegot tapi dia pegot ulang tahun pun ada pegot barang yang hariam nyo barang pegot ji dari mubah tapi dia ke tiko harim maka harim pegat pegat dia kata mak mulut itu bid'ah Nabi hana ada pegat mulut pun ada pegat itu dan pegat biasa maka baik pegat mulut kita sah ada mulut tersentuh dulu fakir miskin tidak itu barang yang jauh bantu yatim piatu itu barang yang jauh baca selawat ke Rasulullah itu barang yang jauh ya kan pegat-pegat yang nampu. Jadi God yang hanagat kan bapu buih-buihnya. Pakiki God yang hanagat tak ada pegat pada buih-buihnya. Beginilah kira-kira dalam bahasa Arabnya bid'ah. Kesimpulan dalam barang tersebut adalah bid'ah yang menyangkut terjaga abih kenang bid'ah yang menyangkut dengan usul. Artinya abih barang yang tak pernah yang melinting dengan zat Allah, melinting dengan sifat Allah, melinting dengan buat Allah dan melinting dengan keesaan Allah. Penyonyo memang terpegat buat Nabi mupa makanya bid'ahnya ada syah. Kesimpulan yang bid'ah mupa dengan Quran yang haram dan salah. Mupa dengan tutur Nabi haram dan salah. Mupa dengan tutur sahabat haram dan salah. Mupa dengan ijma' ulama haram dan salah. Asal hana mupa katanya sah dan kaji anak